Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nekkar dindar Allare razi goríbolla sinta fikir goródde kolmawala báiyor. Ekkán eftetahiya opinion goittó mone hoór, honókiyalla muhábbot tákiyóre no, honókiyare fosón no goríyore no, honó bondalla no, honó personal faidalla yó no, honó cóksi goróz loiyóre no. Ekkán hotá hoitó mone hoódde, Maulana Ismail sábe Mastor Muhiuddin sáb loiyóre intarviur wasetaye ze hóborgán añáráre zanaiyé, e hóbor yiánor uore, e intarviur uore ze honó báiyainde, ze honó nizor nizor monor báfore zahér gorér, thík asé. Lékin ó báiyain, kolmawala báiyol, e hotán monot raikkó, zongolor bútore ze añárar kimoti báiyol zindigi gorér, yían óiyede ekkán ebadot. Nomaz, zakat, ruza, hoj, zendilla ebadot ítara gorédde yíano borabor bec kom sára ebadot. Bolke ebadotor moidde bec kom asé. Oinno oinno ebadotor laf normal. Oinno oinno ebadotor gondogol óile, golti óile, hotá óile, ínor bura anjam ó normal. Zeén niki nomazor mazé honókiya nomaz foijjé, nomazor suwab óiye, suwab joma óiye, ílla jonnotot zaibo. Kintu niyom mozin zaibo de. Keén niyom mozin? Híba hoborot zaibo, nomazor duara hoboror mazé cánti óibo, cánti ói táibo. Aijjó jonnotot no za. Óde kiyamotor din uçíbo, hácor moidanot zaibo, hísab kitabor mazé nomaz hín loiyóre kamiyab óibo, yar bade fulserat feraibo, yar fore jonnotot zaibo. Nomaz sóiyi óiye, zakator faida faiye, ruzar faida faiye, hójor faida faiye, umrar faida faiye. Ín beggúnor faida normal mani endilla. Lekin ebadot ziyán niki háfez sáfor andare añárar kimoti báiyainde gorér, yían óilde ki normal no, yían óilde full speed. Yían hondilla, íbaye nizor gaar mazé asé dé ziyán foran. Foran yían Allaré besi félaiyóre, Allar mazé rizab raái diyé dé jonnot yían kinibár lagiyé dé. Héçe zodi ducmonor mukabelar mazé jan zogói, otóba héçe táka obostár mazé biyaram ói mara zogói, héçe táka obostár mazé ar honókkan ói mara zog, mara zonor fuáñre fuáñre híba hobor olo no fa, íba hácor olo no fa, fulserat olo no fa, fuáñre fuáñre jonnotot giyói. Fuáñre fuáñre húr óle íbare estekbal gorí, welcome zanaiyóre, íbare jonnotor mazé kúci acir mazé raikké. Héndilla ekkán full speed ola ebadot. Ebadot yíanor mazé laf óilo espidor sáte lafó, búl óileyo hóti óde, lussán óde iín, guñça koum thíyaye abar 75 bosóro furai no fare de endilla hóti. Zendilla niki Uhudor moidanor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zehón ítara házar házar manúic loiyóre mukabela goríbolla Uhudor faáror nise moidanor mazé zaga loiyé, Uhudor faárore fisóttu loiyé. Faáror intu ekkán niso zaga asé, dhála mikká muá zaga asé, zentú ducmon ól gúriyóre aiyóre fisóttu maronor hótara asé. Héndi 50 zon sáhabire gard banai diyé. Taráre hoiyé de ki, tuáñráre zetukkún añára aibálla, lamibálla ejazot no di, étun no lamiba. Hítara 50 zone eçé borabor hókum falon gorér. Eçé musolman ól ziti giyé goi, ducmon ól dái giyé goi, musolman ókkole ducmon ólor gonimotor mal kuñsar. Uitará dhálar uottú tái dekér 50 zone. Ehón hítara Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ordar dil de, añára zetún tuáñráre no hoi lamibálla, étun no laimmo. Híanore ar ítara hían invalid ói giyé buli mone goijjé. Híanor thaim giyé buli mone goijjé. Ítara honó Rosulor hotá no manoinna yó no, malor lalose ebadot báñgoinna yó no. Hítara ekkán, ítarattú ekkán búl buza óiye de yían ki buli hoilé, añáráre ziyán no lamito hoilé, yián noilde zetukkún foijjonto musolman ziti no zagói, kafer hóñçi no zagói, étukkún no lamilto hoilde. Ehón to añára sóge dekír, kafer ól dáiye goi, musolmane gonimotor mal feçar, añára ziti giyé goi, añára musolman ókkol, añárattú ar táka no forer, héen hoiyóre ai zaitoi sar. Héçe 50 zonor bútore zibáre niki komandar banai dil, íbaye hoódde no, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zendilla ordar goijjé endilla, añáráre zetún zaito no hoó, étun no lamiyum. Héçe ektelaf óiye. 40 zone hotá no mani lami aigiyé goi, ar ítara 10 zon táigiyé goi. E Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hókumor uldha gorónor dara issá gorí duniyair lalose uldha goijjé de no, no manum buli hoi no mane de no, ítarar ekkán buzot bul óiye de, ítara buijjé de ki, añárattú, añárar eçé tákito hoilde, endu risk asé buli ore, hótara asé buli. Ehón to hótara furai giyói, ziti giyói, ar táka no forer, hén buziyóre lami giyói diya. Kintu héça hottú aiyóre, ducmone aiyóre, abar musolmanor mari Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dandan mubarok cóhid gorí felaiyé. Eé, gaar mazé, ene onek tiror ga, tiror dase zokmi óiye, ebong boro boro 70 zon foijjonto sahabi cóhid ói giyé goi. Cúdu 40 zon maincór búl buzar dara. Yián héndilla ekkán ebadot. Tóile héndilla ebadotor mazé Mouloi Ismaile ziín hoiyé, hé hotar dara buzá zadde, Amir sáfe awaz de de, Amir sáfor hás manúic ziín asé, Mouloi Usmanor nam dóra mutabek ezzonor nam óilde íba Mouloi Ismail, ar uggúa Mouloi Usman, ar uggúa ki nam hoiló, Saber ne Sobbir ne ki nam hoiló. Ítarar hañsé dairek hotá Amir sáfor torfóttu aiyé. Kintu Amir sáfor hotá híinore ítara hoyek bosór óite no mane, iín salu goittó no de. Tóile buzá zadde ítara Amir sáfor hotá no manoinna. Nizor monca mozin óile manibó, monca mozin no óile no manibó. Amir sáfe buzíyore ekkán hókum goríbou, ítara mazóttu buzíyore hókum yíanoré mone hoilé salu gorí dibou, mone hoilé bon gorí rakíbou. Sórar fanír dhoilla. Sórar faní ban diyóre kétiyalaye mone hoilé bon gorí raké, mone hoilé salu goré. Zodi héndilla ó, tóile Amir sáfe ítarar hé héyanot híin, híinor zodi honó cásti córiyot mozin nogoré, ítararé ba cenj nogoré, otóba amanotdarir hálot toiyar nogoré, manúic híin loiyóre ei ebadot yián salu óibo bóliyore córiyotor nozore, córiyotor foóror mazé sailé dahá no za. Córiyotor foóror mazé sailé Moulovi Ismaile ehón ekrar goillé yó, Moulovi Ismaile ekrar gorér dé ín uitarár uddúa, uitará hoitó hoiyé dé héen óile yó, tarforeó zodi uitará 4-5 bosór héyanot goijjé dé, Amir sábor hókumoré salu goittó no de dé, híinor zodi honó atafata no táke, híinor zodi honó bisar asar no, híin zodi óde óde tái zagói, tóile buzá zaibou dé iín ebadot no, iín ebadot hísafe koumor hañsé ebadotor faida ziyán azadi faa foittó, dec faa foittó, zomin faa foittó, hókuk faa foittó, híin ekkáne no faibóu, iín húdun ham. Zar zar bebsá tete gorér, kiyé zoñlot táiyore fet faler, kiyé Amerikat boi fet faler, kiyé nizor nizor zagar mazé hotá hoi fet faler, en óibo dé, iín honó kisimor ebadot óibo bóliyore córiyotor nozore no hoór. E hotálla bóliyore bicí mayusi ar de afsusor sáte e awaz diya giyé. Zodi añár hotár mazé búl óile onora yíanor mazé ei reply gorít faribá, yíanor mazé thukait faribán, attack gorít faribán, golti dóri dit faribán, añár hotá gollot óile yíanor mazé añí touba gorí faribán. Assalamu alaikum wa rahmatullah.